mencari di rumah ibu sebentar? Boleh. Nah, ayo Bu. Silahkan duduk. Jadi begini Bu, maksud kedatangan kami ke sini, kami dari tim sukses paslon nomor urut 1 calon DPRD ingin memberikan sedikit rezeki. Jadi begini Bu, saya selaku calon anggota DPRD datang ke sini ingin memberikan sedikit rezeki kepada Ibu. Mohon diterima Bu. Ibu, dengan syarat Ibu kalau ke TPS, Ibu pilih nomor urut 1. Saya lihat kan jalanan di depan rumah Ibu ini kurang bagus. Nah, insya Allah kalau saya naik sebagai anggota DPR, jalanan di depan rumah Ibu serta sarana pendidikan seperti sekolah di pinggir jalan sana, sama fasilitas kesehatan puskesmas saya perbaiki. Jadi Ibu jangan lupa pilih nomor urut 1 ketika Ibu datang ke TPS. Silahkan masuk. Tadi yang datang itu siapa? Tadi itu salah satu calon DPR. Ngapain mereka ke sini? Mereka memberikan ini. Kenapa ibu bisa menerima ini? Kan kita tidak boleh menerima sembarang sogokan, apalagi ini pemilihan umum. Satu suara ibu sangat berharga. Masa suara ibu mau dibeli dengan uang? Kan tidak baik bagi generasi selanjutnya. Memangnya satu suara itu berharga ya? Tentu saja Bu, satu suara itu bisa menentukan masa depan bangsa loh. Tapi sebenarnya saat ini saya juga butuh uang. Iya Bu, tapi bukan dengan cara ini ibu bisa mendapatkan uang. Kan sekarang kan masih di dunia politik, mungkin banyak orang sekarang yang berpolitik uang. Viv, tadi aku lihat ada beberapa orang yang datang ke rumah dia. Aku lihat sih ada yang membawa selembar kertas dan amplop. Wah, itu sih pasti uang politik yang seperti yang tadi kita bicarakan. Sebenarnya itu nggak boleh diterima karena kan pasti suara kita dibeli. Masa dibeli sih? Tapi ya gitulah. Kamu pasti tahu lah Riz, gimana sih orang kalau udah berurusan dengan duit pasti nggak mau dengerin kita. Iya sih. Bagaimana kalau kita melaporkan di Panwaslu saja soal ini? Boleh banget itu supaya kita buat sosialisasi dan biar orang sadar gitu bagaimana bahayanya politik uang itu. Coba lihat nih berita ini. Ya susah karena politisi-politisi yang sudah lebih mapan, established, sudah lebih duluan terjun ke dunia politik banyak menggunakan cara ini karena ini adalah cara yang instan untuk mendapatkan kursi. Hanya ketika kita melakukan money politik pasti ada break even point di sana, ada pengembalian modal. Jadi kalau kita keluar misalnya 5-10 miliar, kita akan berencana mengembalikan uang itu dulu, baru berbuat untuk masyarakat.
pasti banyak nih, pasti dari caleg-caleg yang ngasih duit ke warga untuk membeli ya apa ya dalam tanda kutip dan membeli suaranya. Menurut lu mau terima atau enggak? Aku sih terima aja, kan rezeki. Tapi kan itu nggak boleh, masa suara lu dibeli? Kan jelas aja. Bisa aku bingung juga sih, ambil atau tidak. Tapi nah kan itu uang rezeki. Gimana ya, tapi itu nggak boleh justru karena hal kecil itu. Kenapa sih harus menjual suara lu pada ini kan demi masa depan nanti gimana ya kan ini suara lu dibeli cuma sekian anunya nanti ya dia juga bisa korupsi lagi kan dari uang itu. Masa sih mau dibeli suaranya? Tapi keluarga aku butuh uang. Masa kamu Tapi kan ada cara lain untuk mendapatkannya. Masa suaramu dibeli itu nggak boleh sebenarnya. aku pikir itu cuma uang. Ya enggak lah kan suaramu dibeli itu nggak boleh. Cuman ya itu aja nggak boleh. Saran aku mending nggak usah diterima. Jadi tak mobil aja bro. Ini tahu sih. Jadi nanti kita akan Jadi, perlu apa? kami ada ingin memberitahukan sesuatu. Ya silahkan dulu. Jadi begini Pak, sedatangan saya berdua ingin menyampaikan sesuatu bahwa kami mendapat beberapa warga menerima uang sumbangan dari salah satu caleg DPR Pak. Apakah berita yang Anda sampaikan ada buktinya? Iya Pak, saya memiliki buktinya. Ini. Dan ini juga Pak, kami telah mengumpulkan beberapa bukti fisiknya. Jadi apakah kalian mempunyai saran untuk mengenai kasus ini? Iya Pak, kami memiliki saran. Menurut kami bagaimana sebaiknya kita melakukan sosialisasi kepada masyarakat bahwa sebenarnya menerima uang dari caleg-caleg itu termasuk dari pembelian suara Pak. Baik, saran kalian cukup bagus. Jadi saya akan menindaklanjuti kasus ini dengan cara mensosialisasikan tentang bahayanya politik uang di desa kalian. Baik Pak, itu saja yang ingin kami sampaikan. Terima kasih atas waktunya. Kalau begitu kami pamit dulu. Ya, silakan. Saya dengar ada laporan kalau ada warga yang mengadu tindakan ibu memberikan amplop ke warga. Kamu tahu siapa warga yang melaporkan saya? Tidak. Sepertinya saya harus menyelidiki siapa orangnya. Mungkin dia orang yang menerima amplop dari saya, tapi dia yang mengadukan saya. Begini Bu, saya mendapatkan informasi bahwa Panwaslu mengadakan sosialisasi
Kamu tahu di mana sosialisasinya? Tidak, Bu. Tanggalnya? Tidak juga, Bu. Jadi tugas kamu sekarang, kamu harus cari tahu di mana sosialisasi itu akan dilaksanakan dan tanggal berapa. Nanti kamu informasikan ke saya akan datang langsung ke sana, saya akan mencari salah satu warga yang melaporkan saya, karena saya rasa yang saya lakukan itu bukan tindakan yang bukan tindakan yang termasuk money politik. Jadi yang saya lakukan ini sah-sah saja kan, saya memberikan uang kepada mereka. Mereka sudah sepakat akan memilih saya. Oke. Oke, Bu. Jadi, baik, pada kesempatan kali ini kami dari tim Panwaslu akan melakukan sosialisasi tentang bahaya politik uang. Pemateri kali ini yang berada di tengah-tengah kita atas nama Nur Hafifah. Dengan baik, waktu dan tempat dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih atas kesempatan yang telah diberikan. Jadi kali ini kita akan mensosialisasikan betapa bahayanya uang politik atau money politik. Jadi apalagi kan sekarang lagi maraknya nih di musim pemilu, pasti banyak nih dari caleg-caleg, entah dari caleg yang mana, pasti memberikan uang kepada rakyat dalam artian mereka membeli suaranya agar bisa terpilih begitu. Terus pertama-tama itu apa sih sebenarnya politik uang itu? Jadi politik uang atau money politik adalah tindakan memberi uang atau barang kepada pemilih agar memilih kandidat tertentu atau kandidat yang memberikannya. Meskipun sering dianggap hal biasa sama kita, tapi ternyata praktik ini sejatinya dalam bentuk suap yang mengancam integritas pemilu. Jadi bahaya dari uang politik sendiri itu yang pertama itu menghasilkan pemimpin yang hanya mementingkan diri dan kelompokannya. Jadi kalau mereka sudah terpilih, mereka tidak akan peduli lagi sama kalian. Terus yang kedua itu membuka celah korupsi sejak awal. Karena dari awalnya saja sudah korupsi suara ini kan dengan membeli suara kalian. Terus selanjutnya itu merusak nilai demokrasi dan keadilan. Dan yang terakhir itu mengubah suara rakyat menjadi alat transaksi. Jadi yang harus kita lakukan itu yang pertama, katakan tidak pada segala bentuk suap politik, entah itu uang, mau dia kasih kita makanan atau apapun itu, kita bisa mengatakan tidak, karena itu sama saja membeli suara kalian, karena satu suara saja itu menentukan masa depan yang akan datang. Terus yang kedua itu ada edukasi keluarga, teman-teman dan lingkungan sekitar agar sadar betapa bahayanya politik uang itu. Selanjutnya itu gunakan hak pilih kalian dengan bijak dan berdasarkan visi misi, bukan karena uang atau sokongan. Dan yang terakhir itu kalian bisa laporkan jika kalian menemukan praktik politik uang itu kepada panitia atau yang lebih berwenang lagi. Mari menjaga demokrasi. Suara kita itu bukan untuk dijual. Satu amplop mungkin terasa menguntungkan hari ini, tapi bisa saja jadi bencana 5 tahun ke depan. Jadi mari kita semua tolak politik uang, wujudkan pemilu yang sehat dan bersih dan bermartabat. Jadi itu saja yang saya sampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
bisa menolak uang politik itu. Ya bahkan harus menolaknya. Itu saja yang mungkin saya. Acara apa ini? Kami lagi mengadakan sosialisasi tentang politik itu. Siapa yang politik? Enggak ada, kita cuma melakukan sosialisasi agar masyarakat sadar bahwa ini politik uang. Saya dapat penyampaian ada salah satu warga yang melaporkan saya kalau saya politik uang. Kalian ada bukti kalau saya politik uang? Baik, ibu saudara untuk jadi kami memiliki bukti dari beberapa warga dari kalian tim kalian dalam memberikan uang kepada beberapa warga untuk mana buktinya saya? Dengan syarat ibu kalau ke TPS ibu pilih nomor urut 1. Kami juga kurang tahu, tapi kami mendapatkannya dari warga sekitar. Betul sekali, kami warga yang punya harga diri. Tidak punya cukup bukti untuk menuduh saya seperti itu. Tapi kan Bisa jadi video itu hanya masuk ke tidak. Ini cuma satu belum sebenarnya. Tidak. Oh, karena aku tahu kalimat itu ada di ujung mulut.